Witam was kochani bardzo serdecznie na kanale Fred Gra. Dzisiaj szpilamy Dali w 07 Słodsie, czyli James Bond. Czyli no First Light 07, oczywiście jedziemy dalej z Ryzą. Poprzednio, jeszcze przeczytam wam oficjalną wersję, coś stało poprzednio, ale ja wam skrócę to naprawdę w dość treściwy sposób, czyli ostatnio jednego blondasa, żeśmy założyli mu gospodarstwo rolne i wbiliśmy go do KRS-u, gdzie nadzieliśmy go na widły Posejdona. Z Chocapikiem żeśmy szukali hadziajów i się okazało, że Hobze Velom Velvet Baby New York, czyli to jest synek od tej Cassidy, jednak on tam pociągał za sznurki, chociaż patrząc na to jak się zachowuje, to myślę, że jest pociągał co innego. Więc myślę, że wszyscy wiedzą o co chodzi, a oficjalna nazwa tego to jest Bond i Chocapik włamują się do centrali Web Industries, czyli właśnie tam tej głównej korporacji, aby odkryć tajemnicę Sir Nicolasa, czyli właśnie tego, on jest chyba gubernatorem, jeżeli dobrze pamiętam, zanim ten zniszczy dowody na to, że są to pieruńskie hadziaje. Ich cel niezdobyta odcięta od świata zewnętrznego konstrukcja na dachu głównego budynku nazywana Gniazdem, w której firma przechowuje swoje dane. I tam będziemy się teraz włamywać, czyli będziemy teraz grali w TIF. Kto pamięta, ten pamięta tą grę. Ja się przywitam z czatem jeszcze. Siemka, japoński Tymek. Pozdrawiamy z bratem. Pozdrawiamy również. Cześć, siemanko, bardzo mi miło. Hej, Kaczana Fredkowska, cześć. Ty pierwszy raz, Fredka, masz u mnie różowy ten nick, a nie czerwony. Jakoś jestem przyzwyczajony do innego. No ale ładnie. Heno, Frecia. Heno. Cześć, Tuiro. 07 słuchajcie, dokładnie. Siemanko, cześć, witam was bardzo serdecznie. Przystojny gospodarzu, jak się zobaczyły na spotkaniu rocznicowym, to będzie dwóch takich przystojnych facetów. Dobra, nie, bo mi się już Otek włącza z gotki potem. W końcu są różowe Hausenteregla. Ja, Petera nie ma. Łochy, bez sami sobie zrobimy after. I też się bardzo cieszę. Cieszę, że jesteś za. No i dobrze. Dzisiaj raczej, albo jak coś to wpadę na krótko, wiecie jak to jest, ale mówię, takie dłuższe zawsze aftery są we wtorki. Zobaczymy jak będzie w piątek dzisiaj, niestety. Dobra, jedziemy dalej. Czy coś jeszcze coś? Rewes, siemano, cześć mordo, wracam do zdrowia. Kiedy Pokémon My As, już było, ale jakieś grałem w Pokémon My As. Mój Zad, to jest Pokémon Mój Zad. Mam jeszcze fajne takie dwa pomysły, ale ja bym jeszcze zaczął chętnie wdrażać jakikolwiek pomysł. A na razie no nie ma jak. Kurde, dzisiaj jestem od 4 na nogach, słuchajcie. Znaczy, no, żebym był na rękach. Dobra, to co, jedziemy? To jazda. Oczywiście tym, którym się podoba, pamiętajcie, żeby zostawić szapa w górę, subskrypcję i komentarz pod tym filmem. I zachęcam oczywiście do live'ów na Twitchu, linki macie w opisie, tak jak do Discorda oraz do wsparcia kanału, linki również macie w opisie. Serdecznie pozdrawiam i polecam, a my cisnymy tutaj z Ryzą. Postaram się robić to wartko, jestem dumny z siebie, jak mi idzie to w miarę płynnie. I mało błędów popełniam w tej grze. Jak na nową grę, jak pierwszy raz grom, to naprawdę... Ale ja też tak byłem chyba dumny też z innej gry, że mi tak dobrze szła. Jestem po prostu coraz lepszym graczem, albo po prostu odstawiłem leki. Nieważne. No bo to się ładuje, cykomy. My tam z Chocapikiem idziemy, nie? Właśnie, jakbyście wiedzieli, czemu się nazywa Chocapik, to wyślę mema na Discordzie, jak nie zapomnę. To będziecie wiedzieć, dlaczego ja go nazwałem Chocapikiem. O, się zrenderował. Czekajcie, się muszę to plat zrobić na tę myszkę i na szpil. Dobra, jesteśmy w tym Web Industries.
Kurde, te Industries to IO Interactive to coś ma słabość do Industries, bo był Dexter Industries, tu Industries i tak dalej. No, coś mają. No, mają doświadczenie w tym też, żeby... Te pieruno te jako... Jakie tu są te sofy? Teraz mi dzwoni. Przepraszam. Kurde, no jak zawsze, no odwalasz ten... I ci dzwonią, nie? To jest hit, przepraszam. Przepraszam. Jedziemy. Seems we've run out of elevator. Well, bridge to the perch is only 3 floors up. I say we get a move on before Roger recovers and you dig yourself in even deeper. I had it under control. Evidently. Co to jest? Dzieło sztuki Over the upamiętniające... top would be more fitting. O krok za daleko. Dzieło sztuki upamiętniające liczne przełomy technologiczne dokonane przez firmę Web Industries na przestrzeni jej długiej i pełnej sukcesów historii. Zamówione z okazji 125-lecia firmy. O, to długo. Dobra, kukamy, co tutaj mamy? Nie Need a czuję way jego to my. reach those stairs. I'll see what we can do. Smart ass. I'll check the corridor. You care to join me? Opie, co ty robisz? Te są żarty te. Czokapik polos na ten, po fajerze te hop. Jest czwartek. And we don't have executive clearance. Guess it's lateral thinking from here on out. Looks like we're not alone. No trudno, że była taka sroga ta i... Dobra, tu nie ma, idziemy do niego. Jak tam, co tam, jak tam u was? Is that? Glorified vacuum cleaner. Yes. Hey, might hear you. We should split up. I'll check the perimeter. Let me know if you find something. Will do. To jest odkurzacz z teletubisiów. Doors around here. Must be some way to hack them. No na pewno, ale co? Informacja o robocie sprzątającym. Full access. Roboty sprzątające mają dostęp do każdego pomieszczenia w pokoju na piętrze. defying orders and making the first move. What happened to the Greenway we all know and tolerate? Here's what's happening now, Bond. Webb knows his son overplayed his hand. Now he's doing all in his considerable power to shut us down, which includes calling in a favor from his friend, the Foreign Secretary. Stephen Bright will force M's hand to axe us or he'll pull her funding. Between the two of us and the future of the 00 program, she will have no choice. So come morning, we will be discredited and disavowed. So unless you want to consult Bavmar about career opportunities, I suggest we find ourselves a smoking gun. So in other words, you woke up and smelled the roses. That's all you needed to say. To Maja z minął z wiatrem, czekamy na ping. Wiecie, dziwne macie te nazwy. Drzwi otwierają się automatycznie, kiedy elektryczne czynniki wykryją zbliżającego się robota, ludzka pomoc nie jest potrzebna. No dobra. Pełny dostęp. Ej. A inne drzwi to się tak otwierają, tak. Nie. Jajco. Dobra. Wiem, że to może dużo nie da. This looks like a way up. Good eye. Ale otwarłem drzwi. Po japońsku, czyli jako tako. Jakbyś zrobił oryginalnego Gothic Classic, to potem zrobiłbyś śląski Gothic, bo jest do pobrania, a jest naprawdę śląski zamiast piłem brylek rudy, to jest brylek wungla. I to jest definicja śląska. Bardzo mi się podoba to. Ale fajny smaczek.
What are you doing, Bond? My fault. Didn't mean to. Here, give me a boost. No, ciekawa propozycja, ale to my po lekku. I could use a piercing stab of pain right about now. Let's get this over with. Sure, I could use a piercing stab of pain. No way I can climb there. You'll need to clear a path. Will do. Can I fix you a nice chill G&T while I'm at it? O, Be gin z against tonikiem. regulations. Right. Of course. Drinking tonic in the line of duty. What was I thinking? Dobra, idziemy tu, okej. Czy mógłbyś mi pomóc ogarnąć go jeden pod live, jakbyś chciał zrobić dla mnie słodkie oczka, będę prosił. Czy mógłbym ci pomóc? No oczywiście, ale pewnie. To się zgłoszę oczywiście do ciebie, Rebel, będę o tym pamiętał. A teraz wracamy tu do szpilu. Good burns. Do you always land on your feet? Only when there's an audience. Fajne odpowiedzi ma do niego. To policja upamiętniająca Samuela Webba. Ku pamięci Samuela Webba, założyciela firmy, który zginął podczas niemieckiego nalotu wraz ze swoim najstarszym synem Bernardem. Czyli to dobrze przeczytałem, sorry. O, informacja o tych odkurzaczach, z ich czytał. What's the hold up? Did you stop for a coffee? Why, you want one? Not now you ask. Black, 2 sugars, please. Magazyn You know your poświęcony age group shouldn't architekturze. drink coffee after 3 p.m. My age group shouldn't break into a high security building in the middle of the night. Can't argue with that. Jak Chocapik był średni, to naprawdę to widać, że trochę jest dalej, no, wiadomo kim, wiadomo kogo. Ale to chcę to schakować, co jest? Utoruj drogę do niego. Czy skupiałem, czekajcie. A kiedy byś chciał zrobić? Nie wiem, na pewno muszę skończyć. Ja po kolei mam rzeczy do roboty, więc nie aż tak długo dalekosiężnych planów na razie nie mam. Jutro też live były? Tak, ale jutro też live. Jak był średni, tak dalej. A, był średni dzień, a tak dalej jest średni. Słuchaj, no. To mam nadzieję, że chociaż trochę umilę ci ten dzionek. Aren't you forgetting something? Did I leave the fridge open? Stop pottering around. Open the door. Coming. Dobra, idziemy to otworzyć, no. Nie, Chocapik. Dobra. Będę musiał stworzyć mema wam, żeby do czego nawiązuje. Nie no, do niego musimy iść. Ale zgubiłem. Co ja tu mam zrobić? Utoruj drogę, no i jajco, nie? Dobra, to jest pierwsze miejsce, gdzie się ten... Fracia mi kupiła Gothic Remake, bardzo fajny. Może ludzie hojtują, jako gracz ze stażem 17-18 lat w tę grę wsadzę. Sądzę, że bardzo fajne.
A mówiłeś o nim, że średni. No średni. Aha, dobra, Adik. Średni czokapik. No, już taki wyschnięty, nie? Jakie były wasze ulubione płatki na śniadanie, jak żeście jedli? Czy mi czegoś tu brakuje? Ajaj, no ale jak ja mam to zrobić? To ja czegoś nie zrobiłem, czy co? A. Albo nie, chyba te kable tu są. A stąd, naprawdę? Stąd to miałeś trafić, no dobra. Dobra. A jak tam bulbulator ci bulburuje, to nic? To powinien mu znaleźć ksywę rodzynek. Czokapik kuliki nie z przypadem muszelkami, ale były gid miodowe, też pyszne. Miodowe to były chilios też, kukurydziane, ale takie inne wymyślone lukrowe. Czy inne chemikale nie lubiłem, a te zwykłe takie płatki zbożowe mnie zasuszały. Aha, dobra, okej. Bulbulator bulburuje, ale już mało co. Not bad for a glorified vacuum cleaner. Still not getting one. Yeah, you say that now. Still waiting for my coffee. Ja lubiłem czokapiki zawsze, No. jak byłem mały. Service is terrible. Jaśki. Jaśki? Coś ty poduszki wcinał, czy co? Minis też były ciekawe. Chiliosy mi też zawsze smakowały. No squeaky wiadomo. Też uwielbiasz czokapiki. Coast is clear. This way. You look a bit worse for wear. Mom's giving you trouble? Pain is in the mind, Bond. So, yes. I'll be fine. Zborn. Fancy that? I'm starting to think we're not welcome. Let's poke about. I'll check the toilets. And look for some meds while you're at it. I need you focused. Don't push it. Oh. And beware the sleeping guard next door. What's Webb's endgame? I take Prostokąty z nadzieniem? MI6 was willing to ignore Aha, the results dobra. because Webb got results. With Thea, what's to stop him from rigging the next election or worse? It's very fanciful, Bond. But in my experience, the motive is always simple. And almost always sordid. This will do nicely. Czekajcie, bo tu mówią, a ja tu muszę wszystko zgubić. Tymczasem ja nie jadłem płatków za dzieciaka. O! Nie jadłaś, no. Przepraszam, bo macie podobny kolorników tutaj u mnie. Na tym, Fredka i ten. Ostatnio kupiłem w smaku Lejona i przyznaję średnie. Teraz też takie batoniki zauważyłem, nie wiem czy tylko ja tak mam Lejony albo inne Marsy, lepiej smakowe za dzieciaka, bardziej intensywny smak, a teraz to co cukry nawalone, chociaż cholera zamiast smaku. Ale tam się też smak zmienił i tolerancja na cukier po tym, więc inaczej to było. Mnie takie chyba były takie, nie 3 bity, tylko były batoniki Alibi, to mi najbardziej smakowały. Takie żółte opakowanie, biały napis, chyba był Alibi to się nazywało. Dobra, Szabian, zrób mi nam przysługi, zabierz Cheesemana później na piwa, dobra? Znalazłem biedaka, jak pokiwał sobie w oczy w schowku, potem jak Finch widor się na niego za okropne zamówienia lunchowe. Wiem, że potrafi być żędliwą mędą, ale teraz jest jednym z nas. O, Felki Dare wciąż najlepsze, no. Najlepsze jest Pawełek z adwokatem. Come to think of it, I noticed a missing wall panel in the privy. It's not how I would do it, but it has your name written all over it. Thanks for that.
Haziel. Musimy otworzyć wszystkie haźle. Kubuj z... Co Co pije? Co pije? A, dobra. Oczywiście Dewiro. Nie, to wolę w to kopnąć. O, i madło. Dobra, nieważne. Kurde, myślę, że coś ciekawego będzie, ale chyba nie. Tu się będzie można wspiąć. Ciupaga, ale we mnie romnęło. Hang on. I found a vent. Yeah, nice one. Just don't forget about the guard. Oh, I'll get the drop on him. I'm up. I'm up. Hey. Off. Tea time. Run away, you little cat. Kurde, ale unik. Come on, you know it. Show me what you got. Talk about a rude awakening. Kurde, silny był. Tradycyjne wino z Bordeaux charakteryzuje się aksamitnym smakiem i dębowym aromatem, elegancki, ale nie ostentacyjny. Wybór za 300 funtów za butelkę. Zapomniałem, że to brytole. Co tam Kubuś z Marnocha? No po co teraz mówisz, kiedy Tymka nie ma? No przecież jestem Paweł, co ty masz do Pawełków z adwokatem? Wiem, ja wiedziałem, że ja wiedziałem. What are you waiting for? Let me in. Czekaj, tu gadamy o Pawełkach z adwokatem. So what's your take then on Sir Nicholas's dark secret? My guess? It's about his son. Can you imagine what it takes to keep Damien's criminal record clean? Hush money alone would feed a small nation. I bet 009 found out about something. Figured it will be his golden ticket back into MI6's good graces. So he had to die at all costs. See? Simple. Very. And what do you know? It's open. Really? No. Figures. But what's the plan? Well, let's see. Okay, I have an idea. But first, Rozkład come and pomieszczeń. join me for a minute. Don't tell me the old pro needs a timeout. Tactical pause. No dobra, to idziemy na niego. It's strange, don't you think? Sir Nicholas seemed genuinely sorry about what happened tonight. We liked you, Bond. You got in his way. That's the world you're in now. Half this job is doing something you'd rather not. The sooner you learn that, the better. O, teraz mówimy, dlaczego wróciłeś. Co, nigdy nie wyszłaś za mąż? We'd never have known about Webb if it wasn't for 009. I think if things had gone differently, you would have forgiven him. He was a traitor. That doesn't answer the question. You don't get to wipe the slate clean. Fact is, Reese was a bad apple, and I should have seen it. Bad Apple to jest czarna owca, nie wiedziałem. Assume nothing, trust no one. Sounds like no way to live. Splendid way to stay alive, though. No, Mrs. Greenway, I take it. And why the sudden interest? Am I dying? Now the night is young. Once. She was a special liaison with the Treasury. After nightfall, I was in a dark place, and she couldn't handle it. She took a job overseas. Long story, not nearly short enough. On the upside, you get a monogrammed fountain pen in case you fail to die young. True. You must take the rough with the smooth. Co? Mamy jajca, a nie fachowe jajca? Nie, to są jajca od drachy, a nie jajk.
No ja, no to richtig to bezpośrednio. Drachy to są smoki w tym wypadku wtedy. So why did you come back to the program? Because they ask. We're civil servants, Bond. We go where we're needed. And I'm sure running out the clock behind a desk on the 8th floor, writing reports while slowly mummifying from boredom had nothing to do with it. One doesn't exclude the other. Well, good chat. Back to Słyszałeś mógł. Pączek z różą. According Jak, to the floor jak nie plan, ma, jak jestem. that Gramy z lounge bratem na next door PS5 i oglądałem connects to the Fredowi other robię. side. Dziękuję, If dziękuję you can bardzo. find a way in, you'll be able to double back and unlock the doors. Sounds simple enough. By w postalu, nie? Aby w postalu otwieram to. Jaki przystojny pan, to Adik Sala. A może z kolegami? No i gitara. A, wiem co trzeba zrobić, tam przejść, dobra. No. Przypomniałem sobie. Look, a way across. It was staring us right in the face. O tutaj, tutaj. Oj, bo się zarumienie. Wyślij zdjęcie. Nie no, żartuję. Żartowanie oczywiście. Są żarty, moi drodzy. Hop, se. Hop, siup. Jak jest kolor niebieski, to wskazuje tam, gdzie ma gracz iść. What the? Hey, where you headed just now? Ken Banks, legal office. Roger Finch, the CLO, sent me to fetch a stack of NDAs from his office. Finch, huh? Well, best not keep him waiting then. Yeah, tell me about it. I swear, this wasn't here last week. A, czas się skradać. Shit, I did not need this. Może Put nikt down a do... deposit for a new place. Relax. Nie We'll tutaj. get sacked. The company isn't cheered up to their eyeballs. Besides, we'll blame the cleaning staff. You just dump the shards and keep them. Thanks, Gov. Hey, you're one of us. No to można zamknąć? Ja. Można było go przyczaić, nic mu nie robić, no ale dobra, to sobie kiedyś poćwiczę, żeby to nic nie zrobić. Znaczy wiecie, żeby w ogóle być ninją kompletnym, a tutaj po prostu muszę połączyć te dwie rzeczy. Damn flies. To ci tu chyba głusi pracują, nie? Coś... Nie wiem co to pisze, dobra, idziemy dalej. No i gitara. Sorry for the wait. I had company. I see. And not a hair out of place. Impressive. A compliment? How out of character. Like a thief in the night. Why, Bond will make a spy of you yet. Oh, stop. You're making me blush. Przestań, bo się rumieje. Zarumienie. Looks like we're stuck. Don't be too sure.
This fella's starting to grow on me. A, odkurzacz. Coś tu jest? Nie ma. A, tu coś jest, patrzcie. No C. Parker. Monitorowe tajne urządzenie podsłuchowe. O. Horus MK2. Model Satellity Horus MK2 poruszająca się po niskiej orbicie okołoziemskiej wystrzelona w 1965 roku na zawsze zmieniła zasady i krajobraz wywiadu elektromagnetycznego. By the way, prawdopodobnie od następnego tygodnia będzie event w Pokerogu. O! To super, dobrze wiedzieć, dziękuję. Dziękuję za informację. Fajnie, żeś You pejdził. never actually planned to pack it in tonight, did you? I had to tread carefully. There's only a handful of operators in the world with the chops and resources to infiltrate MI6, Bond. Simplest answer, it's someone already inside. You suspected Webb. The idea did cross my mind. How does he know our every move in advance? Occam's razor. It'll be a simple mole. Human weakness, Bond. Never underestimate it. Got any suspects? I suspect everyone. Well, anyone who hasn't been... Motion detected. Lockdown systems engaged. Knew it couldn't be that easy. Hang on. We need visibility. Motion detected. Lockdown systems engaged. Yeah, not happening. We need another way around. Well, perhaps some of these offices are connected. On it. Anyway, you were saying about suspects. Right. So, I suspect everyone. Well, anyone who hasn't been shot at yet. O, nie wracają, patrz, do tej gotki. Notatka od IT. Kierownica właśnie uruchomiła kod biały. Spróbuję dokończyć konfigurację, zanim przyjdzie rano. W razie czego daj mi znać Travis. Nie ma nic takiego. Kombagielenium? No może być kombagielenium. No ale to jak ja to... się nigdzie nie nie wle zanikaj. Greenway, give me a hand with this. Coming. Doesn't this all feel a little too easy? Compared to what? How many evil masterminds have you come up against? 2. Including you. Trust me. When the enemy stops underestimating you, that's when you start to worry. More pearls of wisdom. Let me get a pen. Przekomarzenie bardzo fajnie mi się podoba. Fajnie napisane te postacie. Raport policyjny. Raport That's policji... rough. Czegoś coś mówi, nie? Damien Webb's office. I was expecting a layer of bones. Raport policji hasło dotyczy śmierci matki Damiena. Aha. Lily Florence Webb w 2004 roku przyszedł na zgonne samobójstwo przez... przepraszam. Twitch Administration, sorry, I reading that. A przez przedawkowanie leków przeciwbólowych na receptę. Zwiększone krawędzie sugerują raport wielomoprzecyjny i tak dalej. Dobra. No i tak to jest, jak za przeczytasz, a no, to są głupie te wytyczne. Rodzinne zdjęcie. Bond, you hit a snag. I'm working as fast as I can. 07 słuchajcie, Czokapik i jego wielka Micha. Dokładnie. Czokapik. The purge gate is right through here. Ten odkurzacz trzeba będzie sakować na pewno. Dobra. Tu będziemy mogli wyjść. Ja wlazłem tutaj.
I kukomy to... co to jest? Fafik! Diesel has been laying it on rather thick. Uroczy Bernard domienił Humpley. To bez wątpienia zdjęcie stokowe. No, oczywiście, że na pewno. Na stoku, bo ten Fafik jeździł na skisach. No to nie mogę nadepnąć, nie? No nie mogę. Q-Watch? Use it. No staram się, kurde, tylko... A tu! Well played. How did we ever live without a Q-Watch? Dobre pytanie. Produkty do pielęgnacji. Lunatic, but he does have gorgeous hair. No właśnie, gadałem, że właśnie ma kudły. Elegancik. Jednostka najemników. Damien and the Murtos go a long way back. Zdjęcie Damiena Webba z jedną z jego dawną prywatną firmą wojskową Riptide. Czyli taka była operacja w tym też w CS-ie. Oraz bliźniakami Murta. To elitarna grupa najemników, która się uważa, działa w najbardziej niebezpiecznych strefach konfliktu na świecie. Na odwrocie widnieje notatka Jemen 2.18. Ja też trochę właśnie wam pokazuję tego świata tutaj. I ciekawostki też wam... Wezwać pomoc. No dobra. Cześć, Pysiu. Kurde, musimy łazić tak, taki ten, bo czoka pik ten. It's treacherous. And why would you say a thing like that? This was the easy bit. Now we need a way into the perch. Well, maybe it's open. The gate is right upstairs. Let's find out. Dobra, kuku, myka, idziemy. Oczywiście ci, którzy jeszcze nie wiedzą, 18 lipca jest spotkanie z widzami. Będzie i gierka, i w Katowicach. I mamy fajny plan. Jeżeli ktoś jest chętny, serdecznie zapraszam. Katowice jednak 16, tam jeszcze Pineskę. Serdecznie zapraszam. I do love a good I told you so. I never would have thought. How about Webb's penthouse? Should be right upstairs. Works for me. What happened tonight? Did they come to your home? Worse, they came to my pub. A game was on the telly and I noticed these lads. They were in club colours, but they never once glanced at the game. Amateurs. Well, I slipped out the window in the men's room only to find the actual kill team waiting in the alleyway. And there's the lesson. Never overestimate yourself. Got a bit hairy after that. If Czytamy, the co sling mówi. hadn't thrown them, I might have actually needed your help. Yeah, don't mention it. Oh, you want smoke up your arse, Bond? Join the Americans. Kurde, on sobie gdzieś łazi, aby się tu posznupał. Kurde, tu jest tyle placu, richtig. A, bo... Cio. To by co pamiętnica Malcolma Webba. A, tu coś jeszcze było, nie? Czy nie? Szuflady, właśnie.
tu nic nie ma. Dobra, tu nic nie ma, tu nic nie ma. Bond? No już, idę, chciałem ich pokukać. Greenway? Seems like we're not the only gatecrashers. Breathing. But come morning, you wish he wasn't. Does he have a key card? No, they took it. But look, there's a dozer on the other side. So all we need to get through the door is... get through the door. Leave it to me. Czekajcie, jedną rzecz jeszcze muszę sobie zrobić. Coś tu się dzieje, przepraszam. I ktoś tu dostał subika teraz, gratulujemy, no. 07. Serdecznie gratuluję. Dałem losowe jak coś. Armorowa tablica. Tabliczka z wyrytym motywem Nikolasa, bo jesteśmy optymistycznymi futurystami napędzającym pragnienie ograniczenia błędów ludzkich na globalną skalę za pomocą technologii i sztucznej inteligencji. Dziękujemy. Dziękujemy za tą przemowę. To jednak. Hop. Nie, no jak to kurde, myślałem, że można wskoczyć na to. Bond, over here. I found a way through. Be right there. A, musiałem poczekać, że ty to ogarniesz. Hard to reach. Yeah. Should have asked you for a grapple gun. Are you thinking what I'm thinking? Yes. At least those pills have kicked in. Over here. Give me a hand. Sure thing. Dobra. That's Sir Nicholas's penthouse. Very 20th century magnate. All he needs now is a top hat and monocle. You think they allow top hats and monocles in prison? Type of prison he's going to? I'd say it's pretty much mandatory. Dobra, lecimy. To już godzinka minęła, to wartko prawie. Muszę się sprężyć tutaj ze szpilem. Dobrze, że ta żółta farba, to się wtedy widzisz, gdzie masz iść. Bond, get the key card. Hurry up. A poczekamy. Poczekamy jeszcze z tą kartą dostępu. Ja czasami chcę... Not yet. Better fetch the old man. O! Dobra. To jest motyw arsenalu, hehe.
Spróbujemy iść bez Czokapika. Nie, tu się nic nie stanie bez Czokapika niestety. A już myślałem, że można coś wykombinować, ale niestety nie, dobra. Nie będę przedłużać, jedziemy. To co to jest? Pamiątkowy obraz przedstawiający serdnik Nikolasa Webba, otrzymujący tytuł szlachecki od Marii Królowej Elżbiety II. O, to już zaznaczyli. You may enter. You're very kind. You didn't seem too surprised about the bodies. Something you're not telling me, Bond? I suspect we'll know soon enough. A, tu już nie mogę. Another perch door, also sealed. The lobby's on the right. Almost there. Tu się coś odwali zaraz. Tu się coś odwali, też wszystko pozawierane. Tu też nic nie ma. Dotrzeć do apartamentu. Czyli co, po prostu idziemy, tak? Czokapik, czy coś... Czemu on idzie? A, bo oni śpią, dlatego on idzie. Quite the breadcrumb trail. Not exactly subtle. She a friend of yours? How do you know it's a her? Well, I do now. Kurde, musimy za rączkę z Czokapikiem chodzić, a chciałem coś powymyśleć. Jaka dynamiczna kamera. Ta znowu. You should really stop meeting like this. You blew my cover. I had to advance my schedule. I admire your commitment. You're only as good as your last job. Give me one reason why we shouldn't feed you to security. First, there's only two of you, and second, I can get you into the perch. Pass. Once bitten. What's the play? Spend my time on the cover working out a loophole in security, but I'm not gonna lie, it's a bit involved. I could use a helping hand. Or three. Go on. Time is of the essence. James, get up to the penthouse. Old-timer with me. I'll explain on the way. Staruszku do niego gada. First things first, James, you'll need to raise the stairs to the penthouse. There's an access panel near the base. It may be offline. I'll figure it out. So, you mentioned a plan. Accessing the perch requires a level 5 security clearance, which I don't have. But I can trigger a system reboot, which will temporarily unlock the gates. And what do I do? Go to the CCTV room on 29th, kill the feeds, clear us a path. I will infiltrate the mainframe and trigger the procedure. But I need the command code which Sir Nicholas keeps in a safe in his office. That's you, James. Should have brought my drill bits. And exactly how are you planning to be in 3 places at once? What can I say? I work well under pressure. Dobra. Notatka od ekipy sprzątającej. Po sprzątaniu włącz powinny zasilanie. Nasz prezes ma lepsze rzeczy do roboty niż grzebanie w bezpiecznikach. Dziękuję. Myślę, szef ochrony administracji. Nie ma problemu. Można inne? Nie, wszystko samo. Dobra, a już po tylu grach, jak wam się podoba ta gierka, jeżeli byście chcieli napisać? Foreign devices detected. Disabling key
No mnie się na razie podoba, oczywiście jest ładna i tak dalej. I ciekawe tempo rozgrywka ma, niejednolite. Trzeba tutaj troszeczkę wolniej, trzeba się poskradać, tak to trzeba strzelać. To jest naprawdę fajne, to jest bardzo solidna gra. I naprawdę chciałbym przejść ją jeszcze raz na przykład. Place could use a rug. That note you passed me. Your phone number? You wish. Sir Nicholas forgets his passwords like everyone else. He wrote Notatkę od listy. Notatka i soli. Notatka przygotowana przez Sir Nicholasa Webba, pomagająca mu przypomnieć sobie kod do sejfu. I sola najwyraźniej zdołała zrobić kopię, napisane imię dyplom oraz gra i model. Dyplom, obraz, gra i model, dobra. Klucz dostępu. Dyplom, obraz, gra i model. Okej. the memory aid to recover the safe code. It wasn't exactly easy to come by. Well, nothing about you is easy. My gadgets stopped working. Right. I forgot. When Webb went into business with MI6, he insisted we install a Q-Tech blocker in his office, so no one from our side could spy on him. It's like Five Eyes, only for real. Where's the trust? Blades. Guess Webb had no trouble coughing up the membership fee. I wasn't lying. Well, I was mostly lying, just not about 009. I heard about his mystery file from Damien. No clue what Dokumentacja was in it, but medyczna. it had Sir Nicholas spooked. I figured I could use it for blackmail. Sadly, Damien's thugs beat me to it. Okej. Damien confided in you. His office was adjacent to mine. Thin walls. Webb has a heart condition. Dokumentacja prywatnego lekarza Webba wygląda na to, że Sir Nicholas cierpi na schorzenie serca, nosi inteligentną medyczną bransoletę, która monitoruje jego ciśnienie krwi i codziennie przyjmuje dawkę inhibitorów AC. Day is inauguration. Big day. Oprawione zdjęcie z uruchomieniem MK Sir Nicholas ściskający dłonie ministra spraw zagranicznych Brighta, który Almost at the main przewodził thing. prywatyzacji. Where are we on these cameras? Prywatyzacji programu wymieniania elektromagnetycznego ze wskazówką za rozrodem historycznym zapomnienia. Okej. Pardon me, fellas. Coś cię minęło? Lasers coming No, no nie za dużo. Rocco's basilisk. Every techno-futurist's worst nightmare. Dobra, ale my szukamy obrazu. I like what you've done with the place. Chyba dyplom. First in class. Nobody likes an overachiever. Dobra. Dyplom, obraz. Webb Industries Site 3 in Hong Kong. Very Placówka numer 3. Antikythera by Emil Gorka. I'm impressed. Dobra, idziemy, bo tu już żeśmy wszystko zrobili. Okay, electronic lock, 4-digit code. Better check the note. Dyplom, który... Czekajcie, obiekty. Nie gadżety, przedmioty kolekcjonerskie, karty. Kurde, tu trochę wyzwania. W ogóle wszystkie wyzwania, jakie aby długać biały smoking, a tutaj nie mam. Kurde, ciekawe to są te wyzwania, to zrobimy sobie potem. Ale teraz tak musimy mieć obiekty. Dyplom, obraz, gra, model. No to jeżeli mamy dyplom, jak to jest dyplom Sir Nicholas College, obraz, bo to jest tak, czekaj, dyplom, jak to
Bo nie wiem, dyplom jaki ma ten. Dyplom ma numer, bo resztę wiem. Zaraz powiem dlaczego, co i jak. Gdzie jest ten dyplom. Oprawiony dyplom z kierunku matematycznego z King's College Series ukończył studia jako najlepszy student na roku, wyprzedzając nie jednego, lecz 2 przyszłych laureatów. Czyli będzie 2 dyplom. To będzie 2 kod. Obraz. Should have stuck to game development. Iron 9, dobra. Dyplom. Dyplom. Czyli będzie. Czyli to będzie tak. 2. 2. 4. 2, 4, 9, 3. 2, 4, 3. 9, 3. Jak to? Ja jestem debilem, czekajcie. O co w tu wchodzi? Jak to jest? Dyplom, obraz... Dyplom, obraz, gra, model. No to jeżeli dyplom... Kurde, czekajcie. Sorry. Dobra, to dyplom jeszcze raz. Ja sobie muszę poobiegać i poczytać to. Dyplom. I to jest tak, że był drugi, ale był najlepszy student. Nie jednego, lecz 2. Need to have a look at that note. No co muszę? Musi być 2 albo 1. Czekajcie, ja sobie muszę to pozapisywać. Czyli będzie... Siemano Sawiko, cześć! Tu będzie 2 albo 1, tak? 2 albo 1. Obraz. Chyba, że to będzie inny obraz, ale czy my tu mamy jakiś inny obraz? Meczek wersja 4, części dzieł sztuki. A, to jest ten, a to nie ten obraz. Ja jestem idiotą. Gdzie jest ten obraz? Tu jest ten obraz. Czekajcie, muszę to przeczytać. Przykuwające wzroki ilustracja słynnego eksperymentu myśliwego związanego ze sztuczną inteligencją i znanego jako bazyliszek Rocco. Samo dzieło wydaje się być wygenerowane przez sztuczną inteligencję Web Industries, podpisana bazyliszek wersja 4. No to będzie 4, no. 1, 2, 4, 4. I to jest dyplom, obraz. Gra, model. No to gra. Gra. Jak macie jakieś pomysły, jaki to jest kod, to możecie napisać. No i gra. No i to jest 90 albo... Nie, to musi być 9. 9. I co? I model. No to jest model. Android, prototyp Androida. Ale to nie jest to. Model. Laboratorium badawcze. Najnowsze laboratorium badawcze Web Industries, które ma podnieść fabrykę. No ale to jest ten model, ale bardziej chyba chodzi o ten model.
Bazówka numer 3. No to będzie 3 na końcu, czyli jest albo 2493, albo 1493. Jeżeli ja czegoś nie rozumiem, to jestem pajacem. Cztery, dziewięć, trzy. Źle, a jak będzie 1. Sir Nicholas. No, couldn't have 1. done it without you. Got the safe open. Look for an 1, 8-letter 4, 9, word 3. or number sequence. Got it. The command code is Basilisk. You make a fine sidekick, James. Now cover your tracks and get ready to move. I'm activating the security override. Zatrzyj po sobie ślady. Dobra, coś tu się odwali, bo jest za cicho przez całą tą. Kurde, ładnie w ogóle. Ładnie to wygląda. Gather the team. You're leaving tonight. Seriously? Right now? I'll see you off. Just need something for my desk. When the Damien just walked in. Be careful, James. Damien will kill you as soon as look at you. Stay hidden and don't try anything. This operation Signal's is blocked. critical. Like it or not, we're in the spotlight now. Pull one thread and it all unravels. Bond, try to get closer. I'll use the feed from your mic to try and record what they're saying. Maybe we'll get lucky. Stay hidden, move closer. Bit of an oxymoron. And what about our tenacious friend? This may be hard for someone like you to comprehend, but I deal with threats using appropriate means and force. He is tenacious, but he is one man. He's not what I fear. And what does the great Sir Nicholas Webb fear? Please, enlighten me. Please, Damien. We've no room for mistakes. Go to Vietnam and make it clean this time. Can you handle that? Yes, I get it. Vietnam. Clean as a whistle. Hang on. It's time for my meds. What are those? ACE inhibitors for lowering my blood pressure. You, the epitome of calm. Still waters run deep. Your colleague, the one who perished. I take it you were close. We thought alike. My condolences. His brother's not taking it well. This will get ugly. I would expect so. Bond, you're still too far off. Predictable. Move closer. They're gone. You get all that? A, nie mogę It's przejść. too vague, we can't use it. And now you only have 4 minutes. You'll never make it. Yes, you will. I'll guide you. Straight off a cliff, probably. Just shut up and go. Now. I'm locked in. Hold on. There's supposed to be an escape passage. Look for a hidden switch. Somewhere on Webb's desk. Dobra, i teraz myślę. Kocik, na pewno, kocik. Found it. I'm out. Where to? In the security office, take the door on your right. Also locked. Okay. Look for a vent. Coding to schematics to lead Found a back to the vent. exec. Dobra, idziemy. Sure. Why walk when you can crawl? You need to reach the bridge to the purge. If you're not across it when the timer runs out, you'll be stranded. Thanks. I get the picture. I'm back on the exec floor. What now? Head out. You'll have a clear view of the gate. Company. Just what I need. Don't get up. Of course it is. There's an elevator at the end of the hallway. Hurry, James. Ciekawe czy zdążę, ciekawe czy zdążę. Ochalanie kocika powoli staje się obowiązkiem oczywiście każdej gry, dokładnie. Made it. Don't stop now. Continue down the hall. Left or right? Left.
stuffy in here. Much better. I'm through. The elevator's down the hall to your right. You can ride it all the way to the bridge. At the left. Get on. Well, that was fun. Lift arriving. Stand by, please. Easy for you to say. Going up. Almost at the bridge. Jeszcze minuta mi została. Kurde, nie wiem, czy zdążę. James, 1 minute. Ale He's mam. crawling with security. Get the door on your right and make a run for it. Come on. Give a man a break. Chyba nie będzie. James, they suspect something. The bridge is starting to retract. You have 30 seconds. Just what I need. James, above you. Grab the zip line. Down here! Hurry up! Never a dull moment. Chyba się udało. Mi się zawsze pocą łapy, jak tak When jest. you're ready, Bond. Czy zawsze tak ogląda za siebie, nie? Moneypenny, we're in. Moneypenny? Don't bother. The place is a giant Faraday cage. Nothing goes in or out. Now she tells us. The evidence is here, and we need access before they wipe the servers. Good luck with that, boys. We should do this again sometime. She does that. Nice coat. Where's mine? I'm sure you'll think of something. I'll wait here then. Stay focused. Remember why we're here. Please gather Come in on. the central hallway for Look. your briefing. In the ceiling. Repeating. Fire suppression system. Please Possibly. gather in the central Still, hallway let's for- tread carefully. I'll think about considering it. Retractable servers. Must be some kind of cooling system. Oni mnie widzą, czy nie? We're here for the code white. You're late. Got stuck in traffic. Surprised we made it at all. Fine. You can join the degaussing team. Come on through. Not you. Get your uniform first. Company policy. It's the middle of the night. Oh, I wasn't aware the rules only applied in daylight, sir. You heard her. Perch rules. I'll wait upstairs. Fine. What a mess. Let's have no more surprises. I was 4 points in when I got the call. Care to run this by me again? Alpha team destroyed the server. Żeś kitel, razem. Company secrets, I Dobra, expect. posłuchamy. The work we do, especially what comes out of R&D, it's just too valuable. Czokapik dobrze prawi, podać mu dokładnie. To walk away with hundreds of millions of pounds worth of research, no matter the reason. Say, where's your lab coat? In my locker. I can't find the key. I had it on the ride up, so it must be around here somewhere. If you dropped it, the cleaning robots will find it. Those things swallow anything in their paths. Just what I I'd need. say we look about the same size. Recalling theme. Stand by. Container nearing capacity. Sorry, mate. Service desk is closed. I'm only here for the code white, same as you. I won't.
No dobra. When did smoking indoors become illegal anyway? 20 years ago, Jeremy. Man, I feel old. That bad, huh? I was down at the Cloak and Dagger, having a few pints, and I'd just gone out for a fag when we all got the call. Before I knew it, Liz had ushered me into a cab. Maybe just one tiny little puff under the ventilator. That needs a look. There. Czekajcie, szukamy co tu? Ten kluczyk do szafki. Do szranku, ale nic nie ma. Czekajcie, trzeba je poszukać. Now it's all I can bloody think about. Well, that goes aside. Te koleje z sypu coś powinny chyba mieć, ale zobaczymy. Nie, tu nic nie ma. Też nic nie ma. No to nie, no to czekajcie, no to jeżeli on nic nie ma. Tu jest ten kluczyk. Oh, you can't really be here. Someone stole my lab coat from my locker. I know it's against protocol, but that code white won't execute itself, will it? Suppose not. Carry on. Much obliged. What have we got now? Not my job, but better see what's going on. Locker number 6. Worth a visit? Dustbin empty. No idea what happened. Of course. I was just leaving. Thank you, sir. Dobra, udało się, fartem. Idziemy. Okay, locker 6. What have you got for me? A, fajnie ukryli, ubranie się. Most bugs fixed. Purge, się chyba nazywa PC3HR. Ciekawe co to znaczy, trzeba by musiał się... Skądś znał tą nazwę, ale... Nice work, James. Don't you? Alright, listen up. Rules are Once rules. Alpha team is done chopping up the servers, I'm through. Join me in the control room. We'll be able to access the data from here. Pardon me? it uses an Passing through. electromagnetic pulse to realign the magnetic elements on the chips and boards, rendering the data impossible to recover. Not just hard, not just improbable, impossible. What was that? We expect the procedure to take about 3 hours, so if you need coffee, now's the time. This inconvenience will be refactored in next month's paycheck. Dobra, tu ładnie przechodzimy. Czy my tu jeszcze coś mamy? Chyba nie. Ja lubię sznupać. Dobra, tu wejdziemy. Opa. Honestly, there are servers, and what we do with them is nobody's business. Yes, Dick.
Dobra, idziemy, wchodzimy. Daj spokój, Dick. Oni się tam nazywają. Most of the servers offline already. Someone needs to bring them back on manually. Lay it on me. Well, first we must work out the procedure. Check the control panel on the admin unit over there. See if you can't turn it back on. Czekajcie, sobie doleję tej herbatki. Dobra, jutro też będzie live, zapraszam. Godzina 19 oczywiście. I jedymy. How's that? Still no access. Must be some kind of firewall. Let's try something else. Take it back offline and look for a manual override switch. Here we go. Good. Now put the server back online. Fingers crossed. Sure enough. It's downloading. Dobra, Now we mamy repeat to. the process in the server room. Scanning the search history for keywords. MI6, Thayer, 009. I'll let you know when I find a match. To mamy, trzeba zdobyć do wody, a nie do ognia. Done. Plus the 4,000 is scrap metal. Right, you. You can start in this cluster as soon as Carl's taken them offline. Will do. Bond, I have 3 matches. Servers, 1100, 2600, and 3200. Look for the numbers on the floor. Copy that. And remember to flip the override switch, or else I won't be able to access the data. Got that? It's not rocket science. Well, carry on then, before they catch on. 110. 1300. Czy mamy 1300? Nie. Nie mamy 1300. Tam jest 2600. Mamy 2600. Dobra. Hey! Stop! Full price. You stay right there. Dobra, czekajcie. Pozwolicie, że cofnę. Znowu jestem. Się cieszę. Czekajcie, bo tu się trochę... Trzeba byłoby się chyba z nimi porać wszystkimi. Dobra, a zróbmy może... Bond, I have 3 matches. Servers, 1100, 2600, and 3200. Look for the numbers on the floor. Copy that. And remember to flip the override switch, or else I won't be able to access the data. Got that? It's not rocket science. Well, carry on then, before they catch on. What the hell? Something. Come here. Careful, it's hot. Dobra, opanowana sytuacja. 1200, tak? Ja mam 1100. Tysiąc 1400.
hunters. No time for that. He's knocked out. Hey, what's moving? You're not as hard as you look, are you? Idziemy na, czego powiedzieć, Bractwo Księcego. Kiedyś będą kłóciki. No będą. Znaczy prawdopodobnie będą. Zobaczymy. Chyba. Really didn't want to have to do that. Dobra. Trzeba jednak w końcu zrobiłem coś na głośno. Serwer 1000, 1100 to będzie ten. O, włącz serwer ręcznie. That won't work. Need the manual override first. Dobra. Robimy tak. Syk. Dobra, tutaj ładnie. DLC z tego będzie. Będzie też. O kurde, zmiał Genixa, to super. To się cieszę. Server 2600 is back online. Good man. Downloading now. Proceed to the next server. Hey, is he breathing? Whoa, I focus. Relax. Stop him. Why you? I'll tear you apart. Cover me while I put him. Pick up. We're dealing with a maniac here. Let me at it. Come on. I'm gonna give you a hiding. This is just boring, mate. Finish off. Don't let him go. Dobra, udało się. 07. Chyba serwer. Trochę dostał wciulany, ale to musimy zrobić tak, dezaktywuj. I tu gdzieś jest ten. I co, nie ma wajchy, czy co? Tu jest wajcha, patrzcie. Dobra. I jedziemy. Jedziemy! Server 1100 is active. Good show. Pulling your data now. Head on to the next server. Ile? 3200. 2600. 300, 2200. A gdzie jest?
What's giving off so much heat all of a sudden? That'll be the charging stations. Only a matter of time before one melts through the floor. Should have bought extra batteries for the angle one. Let me see. I'm losing my patience. Who's that? Mason and Gordon. Joe, we've got a situation down here. Send backup. He's injured. Let me out. This is madness. Skąd oni się wzięli? Dash his head in. I've got this. We need to keep pressure on. My turn. Don't get up, folks. I insist. Hey, over here. I think he was having a bad day before you and I got here. That ain't that. I've got it from here. Good. You're here now. I'm off. Dobra. Tym razem na głośno zrobimy. 3200. Dobra. Let's go. Dobra. Ale jestem dobry w tą grę. Jest ten 3200. What's that? You. What's wrong? Yet. That's enough. I need to stop this guy. Sorry about that. Dobra, wiedziałem. That's server 3200 reactivated. Nicely done. Okay, I think we've got what we need. You can get back. Pobijemy, rozwalimy tu wszystkich. That'll leave a dent. Tylko dwóch zostało. Dobrze, to jest skoro dwóch zostało. Czwórka. Radio understood. Make the call. Hello? Yes. There's a madman down here. A, nie gadaj. Co ty gadasz? Ja to spartoliłem, przepraszam was. Kurde, ale jestem zachłanny. Ajajaj. Nie gadaj, kurde. Że od nowa wszystko. Jak od nowa to jest... You can get back here. On my way.
A service. A nie, z tej strony, dobra, to jest git. Ugh, don't remind me. What? Nostradamus, come out. It's probably nothing. Huh? You there! Stop immediately. Come in. We've got a knot down here. We need help. Aj, nadchodzą posiłki, to nie. Kiedyś w restauracji, jak beda, to powiem, nadchodzą, jak pani przychodzi, powiem, nadchodzą posiłki. Co ty gadasz? I have 3 matches. Servers, 1100, 2600. Jak ja to spartoliłem, ale z moją Look for the numbers głupotą. on the floor. Copy that. And remember to flip the override switch, or else I won't be able to access the data. Hey, got that? Excuse me, who are you? Rocket science. Well, carry on Cut that then, out, mate. before they catch on. All right, take it easy. Keep your hands where I can see them. Something to remember me by. No, będziemy rozwalać wszystkich. Trochę się pobawić. DLC 07, czyli zgaduję 1.8, dokładnie. I potem jest 1.8L. Bo potem trudno zapomnieć. Ile dałbyś zapomnieć, żebyś wypił 1.8L, co? To jest zbyt głęboki żart. Probably nothing. I think he got the point. Tak, ale fajny skrót, jak to zrobiłeś? 1.9 Freddy, fajne. To mi się spodobało. Server 1100 is active. Good show. Grabbing the files. Go to the next target. Huh? You wounded man, right there. Huh? What are you doing here? That's All right, enough. Stop. Who are you? Maybe he's just resting his eyes. Get some backup out here. Now. We need backup. Let's end this. No i gitara, opanowaliśmy sytuację. Będziemy rąbać tu wszystkich. Żaden serwerowi nie wierzy. Oni mają słuchawki, więc nie mogę ich tak eliminować. Ja lecę. Dobra, na razie, to jak pozdrów oczywiście braciszka, brata. Wszystkiego dobrego, dzięki, że byłeś. Cześć. Hey. Hey, what? Let me see. He's gone dark. Dobra, jeszcze 17.
disappeared. I can't see it. Teraz tych trzech trzeba będzie. Ten 2,6. What's that? Let me check on that. What's that? Somebody on the ground. Here, check their status and watch your back. What? Watch out! Going. Something there? O kurde. Mine for the taking. Right on the mark. No nie. Ale zakopanował tą sytuację. Ale jestem dobry. Trochę żeśmy mieli co innego, ale 2600 serwer, dobra. Zjemy tego serwera 2600, bo to wszystkie żeśmy już powalili. I to elegancko. Server 2600 is back online. Good man. Downloading now. Proceed to the next server. Tam jest trzech. No. I tu tego. A, to jest akurat 3200, dobra. To zrobimy. Okej. Aktywujemy. Tutaj oni nic nie wiedzą. Just Dobra. passing through. Tych dwóch trzeba będzie jeszcze i tego na dole. Place feels kind of cave-like. Don't you think? My eyes. You don't look No nie gadaj, co ty gadasz? This is too easy. You can do better than that. Nie, nie, nie. You think you're pretty? Ale dostaję kopniaki hop. On my way. Kurde, dobry hop, ale silny, ciężko. Apology accepted. Ale pokonany. Ten był trudny, naprawdę trudny był. Ale idziemy dalej, tu jest dwóch. Right. That was meant.
O! Naprawdę ciężko. Oni są bardzo dobrzy. Ale Ezek jest lepszy. Dobra. Chyba wszyscy pokonali, nie? W tej serwerowni. A tu tak patrzę, to jest git wszyscy. Trzeba syr Nikolasowi, dobra. What have we got? Mission reports. Ours? Mali 2019. Karachi 2021. The drone strike on Sarazin, the arms dealer. I thought that was the CIA. So does the CIA. Bond. These are all MI6 Black Ops based on confirmed Theia data. Some of our biggest intelligence successes in the last decade, but if I'm reading this right, we were working off of false intel every single time. Theia makes mistakes. Theia makes mistakes. And the reason we don't know about it It's because Webb covers it up. So it looks like every time Theia gets her wires crossed, he dispatches Damien to fix the narrative, to alter crime scenes, plant evidence, frame or eliminate witnesses, correcting the facts to fit the data. And this has been going on all the way back to London 2014. It was a lie right from the start. There was no mole ring. Theia drew a false conclusion, so Webb made it true. He framed 009 and the others. They never betrayed anyone. You couldn't have known. Greenway. Czoka piku. We're out of time. No chyba się co zawarć. James Bond. Do you ever phone ahead? I know what you did. You lied about everything. You're not seeing the big picture. It's not your fault. It takes a certain kind of mind. Oh, no, I get it. You sold out your values for power and profit. Nothing new. Did you know that every year 1.35 million people are killed in car accidents worldwide? And yet, we just accept it. Fact of life. But if a single driverless car malfunctions, clear the front page. Fascinating. Your point? People are short-sighted. They have boundless patience for human stupidity, but zero tolerance for machine error. I'm only paving the way for a brighter future. Dla lepszej przyszłości. Świetna ideologia. It must be tough. Being so much smarter than everybody else. And how long do you reckon you'll be able to keep up the charade? Theia is the smartest mind on the planet. It will attain perfection. And when it does, the lies will no longer matter. But just like you and I, Theia learns by doing. To become perfect, it must be used. But MI6 would never have let me use it. Unless it already was perfect. You see my predicament? Oh, I do. And until reality catches up with your lie, everyone who gets in the way is framed, discredited, or killed. This lie has cost me everything. We each live with the consequences of our actions. But as you yourself said, we can't do nothing. That's the biggest sin of all. Enough. You can rationalize it any way you want. You won't change a damn thing. Well, I change things all the time. Changed you, John.
And as for you, I guess we'll never know. Bond, step aside. In here. You'll need that. Now, move! No i biegniemy, tak? Greenway? Greenway, where are you? Follow the light. Greenway, it's locked. Then here's the door. Block. Use the... Greenway! Gdzie jest ten szyb? Tutaj. Pen. Use the vision. No nie! Bond, do you copy? Made it out. Where are you? The flight deck. There's a helicopter we can use to escape, but you watch yourself. There's reinforcements here. Czoka pik. Guard by the Au. looks of it. Thanks for the heads up. Affirmative, Control. Listen up. We have two hostiles on the move. Last weapons up! Fire! In my sight! Put him in a body bag. Eyes on the target and my location. Watch for explosives! Reloading! Go all in! Can't be late. Let's go. They just keep on coming, don't they? Go! Keep reloading! Directly beneath! It's not going anywhere unless we make it! They got me! Kurde, ten knefel. Bond, still with us? You won't get rid of me that easily. Well, I'm glad to hear it. I'm almost at the flight deck. Get here as quick as you can. I'm the last one. Do my best. Going down. Coast is clear. Gotta keep going. Come on, just push through. Alt i 2, nie? Hopa.
target. Find cover! Took a bullet! Cover me! I'm reloading! He's here! Guess it's down to me. Lost visual! A kuku. That better be the last of them. Lądowisko jest, nie wiem, czy lądowisko jest u góry, czy na dole, kurde. Nie no, ja się tu muszę skupić. Moneypenny, if you're there, listen carefully. It's worse than we imagined. Webb is covering up Thayer's mistakes, and Damien is the key to prove it. Moneypenny, do you copy? Shit. I can't keep up this pressure forever. Over here! Try your luck, mate. He's out of sight. I've lost him. Can't be late. Let's go. Bond, I'm at the flight deck. What's your status? Popular as ever? Well, hurry up. Place is crawling with mercs. If they spot me, I'm done for. I'm sorry, I'll try to not die faster. Sorry, próbuję nie użyć szybko. Next stop, cargo deck. They just keep on coming, don't they? Let's finish this. I've got eyes on Nie dało szans, kurde. To na razie, Adik, cześć, trzymaj się. Sorry, tak nie zgodą, ale naprawdę się muszę skupić. Bond, I'm at the flight deck. What's your status? Popular as ever? Well, hurry up. Place is crawling with mercs. If they spot me, I'm done for. I'm sorry, I'll try to not die faster. Jak to? Kurde, pierwszy raz mam jakiś opór, jeśli chodzi o strzelanie. Te. Ale czekajcie. Bond, I'm at the flight deck. What's your status?
popular as ever? Well, hurry up. Place is crawling with mercs. If they spot me, I'm done for. I'm sorry, I'll try to not die faster. Moving. Out! That better be the last of them. Can't be late. Let's go. Coast is clear. Gotta keep going. Gdzie ja mam iść? Tutaj. Chyba na dół, nie, ja muszę chyba iść na dół. Next stop, cargo deck. Co, górą? Ach. No chyba górą muszę przejść. That better be the last of them. Aha, bo tam... Just push through. Can't be late. Let's go. Aha, tam muszę iść, dobra, ja wiem, że on godo. Next stop, cargo deck. Tu, aha, dobra, ja za bardzo jestem skupiony na strzelaniu. Weight imbalance detected. Better Please be the vacate last the of them. loading area. Make me. Rescanning cargo. Stand by. Greenway, I'm near the flight deck. Get ready for liftoff. Greenway, acknowledge. Damn it. Gotta hurry. Can't be late. Let's go. Evening, fellas. Is this the way to the rooftop bar? No? You hear that, Lawrence? The man's thirsty. Let's quench it for him. You people need to work on your communication. Dobra, idziemy. Greenway, I'm almost there. Talk to me. Just a little further. Jak nam Czokapik pójdzie, to klopsik. Greenway. Bond, I'm holed up inside the helicopter. I need you to draw their attention while I raise the platform. How do I reach you? Your only chance is to jump across from the control room. And I won't lie,
It's gonna be tight. Dobra, damy radę, damy radę. The moment you break cover, they'll shut the hangar doors to lock us in. If I don't make it, go. Bond, distraction. Shoot the pipes. Stand clear of the cover. Time is running out. Get to the control room. Świetny pomysł, to był dobry pomysł, żeby tak usiąść, strzelać w rury, ale kurde. Najpierw w rury, a potem w szczury, moi drodzy. Kurde, ciężko, czekajcie, ja się muszę skupić na tym. Jak ja to mam robić, bo tu jest jeszcze presja czasowa, tu muszę poznać mapę, no. They'll shut the hangar doors to lock us in. If I don't make it, go. Engaging lockdown. Maintain pressure. Stand clear of the cover. Airfield. Go to the control room, Bond. Clock's ticking. Got me. Stuck in. Down there. Time is running out. Get to the... Now or never, Bond. Move the wing. There goes that. He's in my sight. On my position. Aj, blisko byłem, ale teraz już ładnie. Zaraz to szafnę, zarobydzi. Eine Moment, bitte. Cover. They'll shut the hangar doors to lock us in. If I don't make it, go. Engaging lockdown. Stand clear of the cover. Airfield. Hurry up, Bond. The control room. Go to the control room, Bond. Clock's ticking. Now or never, Bond. Through the window. There goes that. Right there. Ale mi się udało. Ładnie, ładnie. Tylko żeby czokapik mi tu nie kończył. Co on taki zmartwiony? Where are you going? We need to finish this. Greenway. You were right, Bond. I couldn't have known, but I didn't even try. I never even looked. You're giving up. But we can't let him win. There is no we. I'm out. Czokapik sobie poszedł, bo się obraził.
Moneypenny, we need to round... Not here. Come on. To jeszcze to skończymy i lecimy. Oj, dobra. Zobaczymy, bo zaczniemy oczywiście, no mówię, co live'a zrobimy jedną misję, więc myślę, że jest dobrze. W tamtym tygodniu żeśmy się trochę... I looped the security feeds in the lobby and the elevator. We don't have a lot of time. No, we don't. They're wiping everything at Web HQ. We need to send a team over there right now. Look, it's not that simple, James. What? We messed up. Going to Webb's. You don't do a thing like that without consequence. Consequences for Webb. He is a very powerful man. What's wrong with everyone? First Greenway, now you. For Greenway, this is a whole different game. What he learned tonight, it changes everything for him. He doesn't deserve your anger. Well, perhaps not, but still. What we did tonight changed the rules. Idziemy sobie do ekspresu do You'll kawy. see. Idziemy do ekspresu do kawy, hehe. You're making coffee? Could do with a cup. No. Okay. We call it the null space. Whatever goes on in here never happened. No surveillance, not on any blueprints. It doesn't exist. If you hope to bury this, you're out of luck. I don't care who Webb is. We need to stop him. What we do is not up to us anymore, Bond. Is this M stalling? Where is she? I'll talk some sense into her. Be careful what you wish for. Just through here. Em? Thank God, we don't have much time. There's been a development. Sir Nicholas Webb sent me this. In case you're wondering, it is footage of you and Greenway assaulting Webb HQ, 2 of my agents rogue on British soil. Well, that doesn't change the fact It changes everything. He is accusing you of terrorism. He CC'd half the cabinet. As we speak, there are arrest orders with your names on them working their way through the system, and my future's not looking much brighter. Well, we just have to show them what we found. Oh, God, don't be so naive. It's one thing that you broke into Webb HQ. It's another that you got caught, but leaving without proof? You couldn't have botched this any worse had you tried. But you're not handing me in. Of course I'm not. I'm sending you on a black op to collect the irrefutable proof we need to bring down the Webbs. I am putting a lot of trust in you. Don't you dare disappoint me. Moneypenny, go and finish the mission brief. Bond, you go and see Q. You're dismissed. I told you I'd set us straight. And what about Thea? It's obviously compromised. This mission is strictly off the record, so we can't use it anyways. MI6 needs to shut it down right now. And then what? Em needs to play her part and aid in apprehending her rogue agents. And Thea will assist. Yes. However, I'm taking a few pages out of 009's playbook. Meanwhile, you, Mr. St. John Smythe, do what billionaire playboys do best. Go to a luxury resort. The trip booked a year ago. No one will suspect a thing. Dobra, jeszcze pójdziemy po broń i będziemy kończyć, moi drodzy. A luxury resort, you say? Sounds awful. So, we know Damien is heading to Vietnam. I've managed to figure out his destination. The exclusive resort, the Pearl. According to his social media, St. John Smythe was really looking forward to his stay. But unfortunately for him, he bears a striking resemblance to you. And some odd mix-up with the permit for his private jet is now delaying his takeoff. I dare say he will stay grounded until you send word it's safe to clear up this misunderstanding. The Pearl. That might take some time. Actually, it might. Without Thea, you're in for some good old-fashioned spy work. Dobra, idziemy do tego. Wszyscy są spitolili, patrzcie. Tak to tętniło to życiem, a tu okej.
O, autko nowe. Bond. I say, great work at Webb Industries. Living by one's wits, no safety net gets the blood flowing, no? Right. Well, speaking of silver linings... Nice try, but you won't need a car where you're going. Besides, she's not ready. I do have some gadgets lined up for you, though. Take a gander. Oh, and Waters left you a new service pistol. And a suppressor, just in case. Z tłumikiem fajne, dobra, teraz You know mamy how it is, Q. Easy come, easy go. Take a look. I'm sure you'll pióro find something. rakietowe, to jest zbyt głośne. To jest na trójce, czyli tak. Ale ja już mam, mi się to podoba, tylko pióro rakietowe czy muszę... But the police could knock on our door at any moment. Just saying. Gdzie jest ten pistolet z tłumikiem? Tutaj, dobra. You take good care of us, Q. Fajna muzyczka tutaj jest, powiem. Q, I've been meaning to ask. You ever heard of a ghost pattern? I'm no expert, but I believe it's a probability paradox. When one has a large enough data set, accidental patterns emerge from the chaos. Coincidences that appear deliberate, random events that seem meaningful. If enough people slip on banana peels, it starts to look like banana peels are out to get us. Spot on. So, Sir Nicholas Webb. Fine line between genius and madness. Present company excluded, of course. Of course. You have a lock on Greenway? He was in a rough spot when I last saw him. Greenway knows our playbook front to back. If he doesn't want to be found, there's not much we can do about it. Look, Greenway has had the rug pulled from under him. Give him some space. How did we not realize that Webb was covering up Thayer's mistakes? Confirmation bias, I suppose. We saw what we expected to see. Thayer was supposed to be infallible, so no one searched too hard for evidence to the contrary. Thayer made us complacent and risk-averse. Hopefully this whole sad affair will serve as a wake-up call. You really are a glass-half-full person, aren't you? Well, depends on what's in the glass. Fajne, no, zależy co w niej jest. Dobra. Well, I'm ready to head out. Front gate's too risky. You'll need to take the sewer exit. The sewer? Can't be helped, I'm afraid. Let me get the door for you. There. It's right through the wind tunnel. Just watch out for the Bakerloo line. Only kidding. Right. Good luck, Bond. Sorry about the shoes. No dobra, dobrze. Ciekawie. So, tell me, James, are you familiar with the scientist Benjamin Quan? Quan? I read about him, I think. Some To jest kind of nasza następna green misja. energy pioneer? Full marks. Neutrino voltaic energy research. Sadly, he died last month in Singapore under ambiguous circumstances. 3 weeks later, a solar geoengineering specialist died in Orlando, Florida. Circumstances equally ambiguous. Dare say a pattern emerges. Indeed. Thayer flagged these seemingly unconnected deaths as consistent with the MO of an elusive terrorist, Caliban, a rabid extinctionist who believes that mankind is a cancer on the planet that needs to be purged. Sounds delightful. Safe to say this Caliban is not too keen on scientific progress. What's it got to do with Webb? Here's the kicker. According to Interpol, Caliban's charred remains were recovered from a Mexican landfill. And according to forensics, he's been dead for months. Now, if this is true... It means Thayer made another blunder. Another ghost pattern, yes. We believe Damien is in Vietnam to cover up this latest mistake. Likely, he plans to stage a copycat killing, making it look like Caliban is very much alive and kicking. Confirming Thayer's original conclusion. Who's the target? I'm afraid we don't know. That part is up to you. O, będziemy musieli znaleźć teraz ten. No i ładnie, patrzcie jak ładnie. Woda może nie jest przekozacka, ale ładne, nie? Ładna ta mapa.
time for a little Q&A. Who are we playing today, James? Smythe. St. John Smythe. And what do we do for work? We run our own company. Same-day courier service called Go Get It. Launched it a year after turning our back on the music business. Why would we do such a thing? Too many arseholes and egos. Lovely. And Vietnam? Once a year, we hop on a plane and venture somewhere to recharge our creative juices. This year, when the dice rolled, Vietnam came up. Okay. I'd buy it. That's because I'm selling it so well. Time to die. Czas umierać. Dobra, i na tym zakończymy dzisiejszego live'a. Dziękuję wam bardzo serdecznie, żeście byli. Pamiętajcie o stawieniu szapa w górę, subskrypcji oraz komentarza pod tym filmem. Ja się wam żegnam. Dziękuję bardzo wam za to. Jutro jest live też o 19. Serdecznie was zapraszam. Dziękuję wam bardzo. Ale zrobimy speedruna pożegnania. Dziękuję wam bardzo. Trzymajcie się. Cześć.